Finals. Nebra Pans. Nebra Pans eh. Lalamang na. Lalamang na yan. Huh? Lamang na, Brad. Ibig show. Check na nila si Brownlee yan eh. Brownlee na yan. Check na. Wala. Vientos, idol. Sit lang. Nakakabahan ka rin yun eh. Pero kung lamang yan, masaya ka eh. No? Ganito siya. Flap lang yun. Ako po. Kami na-apat. Sila na-apat. Ayun o. Flap lang o. Ginanyan din siya kanina eh, di ba? Quits na sila niyan. Sa 4 points naman. Wala naman. Positive ko, no? Stress na siya eh.